Kha le kipa min. Tuni hin tohkhompi Evangelist Henry toh kakimuto kit in ahile, Pathen thu gasei khom hite, katin na. Henge, henge. Tua Pathen thu khat mihon aheloi jong um intin, ahechen lou loi jong um intin, poimo kasah khat. Thuphon bung 12 na a khun. 12. Numei nisa kivon khat um in. Thuphon a hin, Thuphon iti phat le prophecy, gal thusei ho hi chu, mithi miching ho chun second meaning, ahilou le symbolic language atiuvin. Hiche khun avetsah khat um seina ahi ana. Ahile, 12 a khun numei nisa kivon, aluchang a asi 12 um, akeng noiya tha um, ama chu nao nei dinga kigo, chapa ahin nei, achapa chu neijou dinga dragon san anoiya chu um. Hiche dragon san chun van langa ahsi hop thuma hop khat aloi lhai, ati chu. Ahile hiche numeinu chun nao chu ahin nei in anao chu gamthip a dragon lona a kona abitna dinga nikho 1260 akipe, ti um in. Hiche chu Moreh a ka um lai in Saint George Church kiti Roman Catholic Church ahin. Houin mai a chun kilom tah in lim chu statue tabang in abon un. Ajo phat le poster lentah khat ajih kit in. Tua Thuphon bung 12 a hiche numeinu nisa kivon nu lim akijih dan dan a ho, lim a mu thei dinga chu jih chu. Chea chu amaho houbung a tohkhompi gati leng, kimel hetpi khat. Ipi vetsah nam kiti, nahet kha lou ham, Thuphon bung 12 na khun. Nungah theng kiti, houbung theng seina ahin. Hiche Roman Catholic hi. Jesu Christa in aphudoh houbung theng chu ahi na. Hiche hin avetsah ahi, ati na. Ahile hiche chu gasei khom taleng. Hiche numeinu khun houbung avetsah khu iti lampang ham na, nangin najildoh dan le namudoh dan ho sei leng. Kipa um e Pastor pu. Tunia thu seikhom kit dinga hung kon hi kakipah in, Pathen kathangvah in. Chulai hetthem ding chu le, numei iti teng le hin ipi seina ham ti jong sei ing katin. Johan in sei tah ma bangin Thuphon iti teng le Jesu Christa thuphondoh ahin. Mi bang khat in Thuphon lekhabu hi simlou ding hi, het hahsa hi. Numei noti ahilou le sahem kiti ho, sakei kiti ho, kichat chat um ti ho hi simlou naboi bep seu ding ahi ati ve. Hiche chu hilouvin. Thuphon bung 1 chang 1 apat chang 3 ahilou le aban simsuh le chun. Hiche lhagao thuphondoh ho sima ja a chule athu kisun chengse juiya nit ho chu anunnom ahi tina lai hina. Hiche hetthem ding poimo dan hi ahin. Ahin hinge, jilsangna neilou ahilou le hetthem lou ding chun, hetthem hahsa kisa nante. Hetthem ding chu ipi ham tile, ahetthem ding ahi themgao thu ahijeh in, John themgao in Patmos songkul a um a ana jih ho na. Hiche hin vetkahna, tekahna, symbolic hi atam lheh jeng hijeh ahi. Mite hin, hiche literal ha, hiche atah ha, chule hiche vetsahna ti hi hetkhan lou jeh uva hi. Thuphon lekhabu hi het hahsa sa u ahi na. Hijeh chun hetthemna dinga chu a code um ahin, prophecy code na. Hetthemna dinga hi lhagao thuphondoh ho hi, hetthemna dinga lhagao thu ho hetna ding achabi um ahi. Lai het ding chu ipi ham tile, Ephesi bung 5 lang khu isim a le, chule Corinth lang khu ivet na le, insunga minu chu, Jesu Christa in ipi asei em tile, mipa chu, ipi ham, mipa chu luboh ahi ti chu, minu luboh na. Tabanga chu, Jesu Christa houbung luboh ahi, ati na. Ajeh in, minu chu ipi vetsah em tile, houbung vetsah ahin, chule mipa chu koi ho vetsah ahi ti. Jesu Christa vetsah ahi na. Achuti le chun, numei kiti hi, houbung tekahna ahi. Na, thim a kasei dan chu. Ahin sei bel hen jing hethei ding kipon. Numei ti teng le chun houbung tina ahi. Ajeh chu, hin vel sei kit leng, Ephesi bung 5 langa ho. Insunga luboh chu mipa ahin, na. Ajole houbung luboh chu Jesu Christa ahi atin. Hia chu minu toh hin houbung kitekah ahin. Ahin chulai a Revelation hi hetthem ding chun, Revelation Thuphon bung 12 le bung 17, 18 lang khu numei akiminphah in na. Hichea hin, houbung hi numei toh tekah ahile, numei theng chu ipi ahita de. Houbung dih, houbung theng tina ahi. Tina ahi na. Numei notinu kiti in na, 17, 18, bung 17, 18, Thuphon a ho. Numei notinu, harlot, chule fornicator, kiti chu ipi vetsah ham tile, houbung dihlou, houbung thenglou tina ahi. Ahile lai hetthei ding khat chu ipi ham tile, houbung dih tina ahi chulai hi, bung 12 hi, chungse hi, Revelation bung 12 chungse hi na. Houbung dih tina ahin. Houbung dih ti chungchang kiseina hi chu numeinu le dragon nu, dragon na, numeinu le dragon hi koi ham itile sisi seina ahin. Achung ga sei, ga sim leu hen. Revelation Thuphon bung 12 chang 1 chun. Chuin vana melchihna chungnung khat akimun ahi. Numei khat nisa a kijem, akengto noiya lhathah uma, chule alu chunga ahsi 12 a kijem lallukhuh kikhuh ahi, atin. Hiche nang jong jole, nahet khamkham jong explain hin bol nan, nang hin bol in lang na. Keiman kajildoh dungjuiyin jong ga ve leu hen. Chulai hi numei melchihna, vana melchihna chungnung khat akimun ati. Numei khat nisa a kijem ti ipi vetsahna ham tile, nisa kiti chu Jesu Christa chonphatna avahna, the robe of righteousness tina ahin. Amanga Revelation bung 12 hi ipi ham itile, hetthem ding khat chu, Pathen mi kitah ho, Pathen a mi kitah, Pathen tahsan mi kitah tah, lhagaova Israel ho. Na, lhagao Israel ho chun Messiah ana ngau tina ahin, alhangpi a chu. Hiche numeinu hi koi ham tile houbung tina ahin, hiche chu Pathen mite ho seina ahin na. Hichun chang 3 le chang 4 chu vetna le hin, chulai a, hiche masang chun, chang 1 na chun, numei khat nisa a kijem a, kengto noiya lhathah uma, ati chu. Nisa a kijem ti chu, chonphatna tina, Christa chonphatna tina ahin. Akengto chu ipi vetsah ham tile, akengto chu ipi ti ahi. Lhathah, anoiya lhathah uma ti chu. Hiche lhathah chu ipi ham, under, moon under feet ati, hiche Old Testament thulhung lui ti ham, Old Testament foundation, covenant, kitepna, ipi ti sei dem, ipi kitepna ipi ham, i promise, covenant promises tina. Kitepna ho seina ahin. Hiche chu ipi ham tile, i dan tamtah kijih ho na. Hiche chu seina ahin, jou nang ne khamkham in seina natin. Aban le ipi ham, ahsi 12, alu chunga ahsi 12 tia kijem lallukhuh kikhuh ahi. Alu chunga ahsi 12 a kijem lallukhuh ati ipi sei ham tile, seijui 12 ho chu aseina ahi, ti hin kahe in. Chule, abana chu chang 2 a chun, chule amanu chu naovop ahi. Chule naosonat thohgim a hamham ma ahi, atin. Chule ipi ti ham, vana melchihna kidang tah achom khat akimu tan ahi. Veuvin, dragon san lentah alu sagi chule aki 10, chule alu hoa chu lallukhuh sagi kikhuh khat ahung umin ahi, atina. Chulai dragon tia amin phah hi Satan in pagan Rome ho na, mangcha a na atoh dan ho chulai a tamtah hi aumin ahi. Hilai hin hetthei diu chu, thil tamtah hi jildoh thei umin Pastor pa, nang jong aban ipi seinom um am tin share nang ban le seikhom, seigil khom tina. Tua nasei, ahsi 12 chun, ahi di e, seijui 12 hin. Semai jong chu hilouvin. 12 hi Pathen a dinga perfect number. Perfect number. Israel nam jong nam 12 kiti ho. Van Jerusalem jong foundation 12 a kiphut ti ho. Kelkot jong 12 hi ding kiti na. Ti keu lou a, Mose in jong gamphel hi dinga mi 12 asol ti ho na. Pathen number ho. Hiche tabang a chu 12 chu Pathen perfect number hi a. Israel te jong chu nam 12 nam. Chukit phat le seijui 12 hon ahin sap phong a, hiche huhhingna thupha, Jesu Christa chonphatna kijem houbung tina hi mai jing a na. Bailam pen a sei dingin. Ahile hiche houbung a kingapna a foundation chu ipi ham tile, hiche numeinu chu lha chunga ding ahi ti. Lha chu ni sei banga chu ama changtah in vah podoh thei pon. Nisa vah kol a khu lha khu um ahin. Lha kol a khu reflect hung kit chun leiset chu asal ahin na. Chuti banga chu Pakai Jesu Christa thu chu umdan chu Old Testament mite ho, Pathen mite ho chun ana jih chu. Ana jih dungjuia chu, hiche numeinu chu ding. Ana sei dungjuia chu, houbung chu ana kitungdoh. Ahi chu, ipi ham itile, huhhingpu Messiah hung peng ding ahi. Nungah khat chu gai in tin nao anei ding, cha anei ding, chapa pe ding, amin chu Emmanuel sah ding ti ho um a chu la. Hiche chu thu kisei jouse chu ahung fulfill na chu ahin. Ahile hiche hin mi loi khat chun, hiche numeinu chu nao vop ati le, a Mary dan a gel loi um hi chu. Hethem am. Mary chun nao ahin nei le, anao chu tha dinga, dragon chu Rome sepai ho vetsah tia, particular tah a. Ana. A Mary koi jong jong chu um thouvin. Ahinla hiche khun houbung tah chu ahi thouvin. Hijongle Mary in Jesu Christa nao avop le, nao avop vop chu cha anei nei le dragon in hiche naosen chu valhlum dingin akisai ti jong chu, dih chu dih mo chu hi dih lou pi chu. Ahi chu, ajon asei banga chu, dragon chu Satan seina ahin, dragon chun Rome lengte chu ahin manchah jeh a chu, Herod chun naosen Juda gam a kum 2 a lhah jouse chu atha. Hiche chu kithat thei kha dem ati lai a, ama chu Egypt lam a kisel hita chu. Hiche chu khat. Hiche tabang a chun hiche numeinu sun chilhah ho chu dragon chun adou tan. Houbung dia um. Jesu Christa huhhingna thupha seijui 12 a kona hung kipandoh. Thutah hin vop, hin ching houbung chu dragon in adou lam jong. Vetsah pa mi. Ale, hichea dragon in hiche numeinu chu tha ding ago tan. Hiche numeinu chu gamthip lama ajam in, amanu chu dragon in adouna a kona abit theina dingin, nikho 1260 akipen. Muvanlai lhaving in ama chu kisel theina dingin, ti khat um kit in. Hiche houbung masa ho chu ichan geiya Satan chun Rome te chu mangcha a, abol genthei ham, ichan geiya kisel ham, hiche chu nikho 1260 chu akum a lah ding ham ti lampang chu themkhat nangin sei kit le chu. Oh, pa mi. Hiche lai kan sei masangin Rome te chun nasatah in Jesu Pathen chapa chu ana that, ana bol genthei uvin, ana bol gim uvin. Hichun cross a ana khenbeh uvin. Ban a akal tan. Ama chu Satan chun asuhset thei talou jeh a chun anungjui ho na. Hiche lai tah chu kan sim doh. Chang 5 na hin, chuin amanun chapa khat ahing tan ahi. Ama chun namtin vaipi jouse chunga thih tenggol a vai apoh ding ahi. Chuin acha chu Pathen henga laltol a lahtouvin aum tan. Laltol a na. Lahtouvin aum tai ati chu. Lahtou a um chu ama chu suhset jou lou tah jeh a chu anungjui ho chu na. Umdan chu Jesu Christa mission chu ahung na, huhhing na, natoh ho chu suhset peh ding ti le suhset jou lou a. Abol jou talou. Abol ding jouse hung bol chai man na. A mission chu accomplish ti ta chu. Alolhing tah a ama chun cross a gal hung jo ta chu. Hijeh chun gal ahung jo phat na chu dragon chu lunghang ta chu. Ajeh chu dragon chu koi ham tile Lucifer jeng in a. Lucifer, dragon, Diabol, Satan kiti ho na. Thakhat ahi in. Vana jong chu laltouna chu, ani chu a leiya sotlha um chu. Chea hi Jesu Christa hi. Chulai tah chu hin adih e, hin sim kit nalai chang 4 a chun. Chule, lu sagi lallukhuh kikhuh ati na. Amei chun ahsi hop thuma hop khat aloi lhan. Leiset chunga asep lha tan. Dragon chu asoh ding kon numeinu chunga chun asoh dan. Aumdan chu vana, chang 7 lam hi sim a le vana kidouna um in, Michael le dragon. Vana kidouna um e, kipa um e na. Ahi chu, themgao lekhabu khat kasim a chun, Patriarch Prophet khu sim le a chun na, lai hoi um in tin. Vana hi Lucifer hi akisemdoh dan mong mong hi loupi tah a kisem hi na, neokhat gasei tina chang hi. Hiche lai kiminpha ahi jeh chun Thuphon bung 12 a. Loupi tah a kisem, ama hi khut sem chu Pathen sem chu. Ahin Pathen sem hi jeng ma chu aloupi dan chu. Thupi tah, loupi tah, song mantam, thil mantam a kisem hi jeh chun Jesu loupina chun kibang het het a leu a kisem hi chu. Akikhehna chu ama hi khut sem, Jesu chu Pathen hi na. Hita chu kibol hi jeng man kiletsahna nei tan. Boina an sem tan. Ei Pathen chu thulou thu asah poi. Ngailut Pathen ahi poi ti ahi. Campaign abol le le a ta chu vantil ho khenga chu Pathen phatna ho chu adihlou lam tah a, asei thang le, sei thang le, achaina chu vantil hop thum a chu hop khat chu kijol lha ta chu. Acha, acha. Hiche a kijol lha chu vantil ajol lha lou ho, vantil apha ho chun ajol jiuva, ei, hi poi na thil, na lunggel chu khel kit in ti, thil dihlou ahi ti pi. Ahin ano angai dih poi. Pathen in thil abol teng le warning toh che tha ji hin na. Ngailutna kamchang toh ajol tha ji hin. Te Jesu Christa tah jing a Pathen tah jing chun chia agajol hi. Ahivang aman ajol chu kilungtahsahna nei cheh cheh in achaina in Pathen Lhagao Theng adalha tai ti chu. Adalha lha chu gal jong chu aman apan lou. Lucifer chun gal, Lucifer le anungjui ho chun gal ahin pan. Gal ahung kidou uvin chun Pathen in leiya asot lha tai. Oh. Hiche pen chu amei ati chu ipi ham. Laiya hi amei. Amei langa chun van langa ahsi hop thum a hop khat aloi lhai ti chu. Hichu. Amei chu Lucifer china in ahsi ho chu koi vetsah ham tile vantil hop thum a hop khat ho chu vetsah ahi. Apa noi lang sim suh suh le chun dragon le Michael le ipi tia kidou e ti kit chu. Chang 7 langa chu na. 7 langa len. Chang 7 le vana, chuin vana gal akisat tan ahi. Michael le avantil ho chengse in dragon chu asat tauvin, hichun dragon le asolchah ho jong chun asat thuh tauve, ahivangin ajou tapouvin, ajou tapouve, chujongle vana amaho mun akimu kit tapon ahi, ati chu la na. Hia chu, van, hilai a Michael ti Jesu Christa seina ahin, lai vantil, chua hi, dragon ati hi koi ham tile Lucifer le anungjui ho, vantil ho chengse na. Chu aseina ahin. Hiche chu ahin, nang nahin thudoh chu, chang 6na chu hile kilom in. Numeinu chu gamthip lama ajam tan, ajam mang tan ahi. Hikoma chu ni 1000 le ni 260 geiya akivahna dinga, amanu chu Pathen in mun agotpeh sa ahi, ati na. Hiche lai hi ipi asei ham tia le, het diu khat chu Pathen in hiche hi ahung guilhung nailou thu hi advance a kiseisa ti ham na. Ahin hiche gaothu hi jeh chun, thuphondoh ahi jeh chun, amakho ahung lhung nailou thu chu asei ahin, ahin tuin eiho a ding vang chun a fulfill tai, ache tai kiti chu. Ajeh chu, hiche history thusim ahin, thusim ivet na le hin, hiche koi ham vetsah le hiche dragon laiya amanchah chu, dragon amanchah chu Rome iti tauvin na. Roman Catholic hitan. Roman Catholic hin, Rome te hi ni a kikhen mi khat chu pagan Rome akitin, khat chu papal Rome akitin. Pagan Rome ho chu milim ho, ipi ham, milim semthu ho, Baal semthu ho, ho ahiuvin. Hiche chu ahiuvin. Ahile papal Rome ho koi ham tile, hiche a kona chu sun, nisa pathen ho na, pagan Rome ho kona chu hung convert uva Christian a hung lut ho ahiuvin. Ahin amaho chu fully convert hilou tina ahi. Ajeh chu Pathen, hiche laiya Pathen houbung Christian dihtah ho chu cholngah ni ana man u ahi. Cholngah ni ana man u chu amaho in, Sabbath ni na. Sabbath ni cholngah ni ana man u chu, amaho in, Sunday a ahin khel u ahi na. Hiche AD 336 a Council of Laodicea, Laodicea khompi a chu ahin khel uva. Nasatah a movement ahin pat uva, ta chu amang ol ol a hita mi alah jung jung, lah lhah jung jung uva. Ni sagi ni pa chu ni masa ni hi cholngah ni tan man pat u ahi. Hiche a chun mu pem, hesoh gentheina, bol gentheina chu ana pan tahtah nai pouvin. Ahin ol cha chan mi ahin bol genthei, ahin bol genthei deu deu uvin. Hichun Sunday ni mang lou lou chu tha theina thu ahin pe pan u ta chu. Hichu AD 538 a pat a chu hung kipan ta chu. Hiche a chu lenggam thum jong ana suhset uva. Ostrogoth, Heruli le Vandals na. Vandals, Heruli, Ostrogoth chang lenggam hi ana suhset, ana suhmang uva. Hita chu, hiche a pat a chu AD 558 a pat a chu mi ahin tha pan uva, 1798 na, 1798 chan hi, amahon mi ahin tha uva Rome te, Roman Catholic te, Christian khat in Christian cholngah ni mang ho chu atha u ahi. Ipi kiti jongle Christian te chu kelngoi Jesu Christa khonung jui ahiuva. Jesu jong chu athemchanna jong kithemchanna thu keh louva, athohlhum keh pem lungneng tah a athohlhum keh in tulai hin eiho hi Roman Catholic te bang hin na. Ibol jiuvin Roman Catholic te jong chun Christian akiti uvin ahile, Christian Jesu min chu apan uvin, mi athat uvin ahi. Eiho hi mi cho, mi bol genthei ding joh ahiu chu, eihon khun ilap jiu hi na. Ta kona jil doh thei ga ti hi. Hia chu AD 538 a pat a chu hung che, hung che mi ahin tha, ahin tha, ahin tha, cholngah ni mang lou. Sunday ni cholngah ni ahi tia ahin khel u chu. Hiche a cholngah ni mang Saturday ni Christian kum first AD a pat a 300, 500 AD lang chan hi Christian ho sese chun cholngah ni, Saturday ni, Sabbath ni ahin man u chu. Ahinla Rome te hi mi amaho lal lai, amaho let lai ahi jeh chun, vannoi hi amaho khut uva ahin koi kot u, ahin koi u ahi jeh chun na. Hiti chun nasatah in amaho control nu na hi, control noiya um jeh u chun mi ahin that pan tauvin ahi. Ahin tha, ahin tha uvin 538 a pat a chu 1798 chan chu Rome te chun nasatah a Christian cholngah ni mang ho ahin tha, tha mong mong chu million 50 ahi ti chu. Hiche ho chu 1798 chu 538 minus bol le chun hiche laiya Revelation Thuphon bung 12 chang 6 a kisei. Numeinu chu gamthip lama ajam mang tan ahi. Hikoma chu ni 1000 le ni 200 le ni 60 geiya akivahna ding amanu chu Pathen in mun agotpeh sa ahi ti chu. Ni 1000 le ni 260 chu 538 a pat a 1798 chan chu ni 1000 le ni 200 le ni 60 kitoh chat. Chu ni sagi, ni khat chu kum khat toh kitoh ya chu. Ni khat chu numbers langa vetna le nikho khat chu kum khat a kisim ding ahi ati chu. Hia chu chi gao thu a chu, prophecy a chu. Hetdoh theina na ahin. Hia chu ni khat chu kum khat a kisim ding ahi atia kisei ho chu chi chu kona chu ivet le, chi hi nikho hitalouvin kum joh ahi. Hia chu 1798 minus 538 chu 1260, 1260, Rev. Thuphon bung 12 chang 6 in asei hi. Ahi, chi sung sea hi Pathen mite chu, ipi ham, genthei hi, asoh genthei, Rome te khut a nasatah a bolsetna achan dan chu, achan dan. Kum 1260 a chu tha thei jouse jong atha, atha pha lou, amo akisel. Gamthip dunga um, songko hom dunga, cave dunga kisel ho chu. Mulaopi lhaving kipe a, hiche numeinu chu. Hiche lai chang 14 hin sim leng na. Chuin numeinu chu ama mun gamthip lama gul chun, amu pha louva alen mang theina dingin mulaopi lhaving ni akipen ahi. Hikoma pat a phat khat, phat ni chule phat keh khat geiya kivahdoh ding. Aumdan chu phat khat iti phat le, Nebuchadnezzar chu phat sagi gamla bong tabanga gancha lungthim kipe ding ti. Phat sagi ti chu kum sagi tina. Kum sagi, okay. Chua chu phat khat, phat ni, phat keh khat ti a. Phat ti le kum ang kisei. Kum khat, kum ni, kum keh khat. Tina chu phat ti a chu na. Kum thum le akeh ati na a. Kum thum le akeh a chu nikho hi 1260 um ahi kit le. Na, aumdan chu. Ajouva chang gupna chu nikho 1260 ati. Chang 14na hi Phat khat, phat ni, phat keh khat ati le. Tha khat khat tho tina chu. Tha khat, ajeh chu, i khat ga elaborate deu leng ga sei gel deu leng. Hiche laiya, Jewish calendar dungjuiya chu, lha khat hi ni 30 chu. Tua hi leap year poi koi uva 28 po, 31 po, 30 iti uva hi vanga chu. Original calendar chu Bible in aman pa hi, Jewish calendar pa hi na. Hiche lai hi, phat khat chu kum khat ati hin. Kum khat chu tulai 365 iti uvin, lama Bible kum lha sim dungjuiya chu, nikho sim dungjuiya chu lha khat chu 30 hile chun kum khat chu 360 chu. Kum khat chu 360, kum khat ham kum ni a, phat khat ham phat ni ti chu. Kum ni chu 360 into 2 chu 720 chu. Ahile chun kum keh chu la. 180 ham ti ho hung hi dia na. Chu chu ahile. I gop khom a le, 1260 kitoh tho tho chu. Alai a chom chom a sei vang a chu na. Lungthim nei a, ipi ham jil hen, he hen ati chu. Revelation bung 13 a sei kho chu ho hi tan. Ale na. Hiche hin thugil tah khat doh ding khat aum e. Hiche numeinu chu gamthip a chu kisel ding hi a. Akisel ding phat laiya houbung hung dingdoh ho chu houbung tahtah hi naipoi ti thei chu. Keima umdan chu. Houbung dihtah chu dragon in adou ding. Dragon in adou laiya chu houbung dihtah hiche numeinu chu gamthip a kisel ding ti hi chu. Ale houbung dihtah chu silent era hi ding. Chulai tah chu muthim dark ages ati lai. Dark ages. Lhagao langa muthim gam chu. Ale hiche laiya lhagao langa muthim gam dark ages phat laiya houbung dih hiche numeinu chu gamthip a mulaopi lhaving kipia nikho 1260 akisel ding sunga houbung hung dingdoh ho chu houbung dih ding hinam. Tun tekah thun. Anglican Church kiti ho. Umdan chu 1798 chan chu a prophecy dungjuiya chu AD 538 a kona chu calculate ibol a ahile hiche lai chu dark ages phat hi a na. Numeinu kisel ding phat chu hi a. Ahivanga 1600 le ti, 1700 le ti a houbung tamtah kitungdoh um hi chu. Nati mam. Lutheran Church um intin, Anglican Church, Methodist Church, tamtah hung potdoh chu. Baptist na, kiti Evangelical kiti tamtah potdoh ahi. Umdan chu Satan in houbung dihtah hiche numeinu sun a hung pot ding chu amu le ahung pot masanga chu houbung dih chu itobang ham ti min ahet theilouna dinga confuse abolna dinga chu Roman Catholic a kona chu Protestant hin bol a houbung ajat jat hung peng ti dai chu. Nati mam. Tua houbung dihtah chu ipi houbung hi Pathen thu toh kitoh ham ti min ahet theilou ding khop a um ahin. Ale i thusei asaina ding lam jong hitan tin. Hiche numeinu sun dihtah chu houbung dih ahi ti hetthei ding tah chu. Ale, 17na chun. Hiche numeinu sun chila chu itobang ham amaho criteria ti ding ham na. Ajui ding u chu itobang ham ti chu hin simin lang ajo phat le hin sei u. Kahin sim masang neokhat kapeng katin chu ipi ham tile, tua pastor pan nan sei chu ahoi lheh jengin. Khaodip pon kisil tina lai bung 11 lang sim a le na. Teni hi, mi ni aum e ti chu Old Testament, New Testament tina jong ahin chang le. Chulai hetthei diu chu ipi ham tile, original Christian hung potdohna chu Jerusalem chu. Tua Peter Acts bung 11 na asei khu na. Christa, Antioch a houbung ho chu, Jesu Christa nungjui ho chu, seijui ho chu Christian masa, Christian hung kiminsah uve ti chu, chu Christian masapen ahi. Hiche ho laiya Christian ho chun chep le mum kitim Christian hiuvin, Pa, Chapa, Lhagao Theng tahsan ho hiuvin, chep ten talou hiuvin, kut mang talou hiuvin, Christa Jesu tahsan banga sohcha ding ti tahsan ahiuvin na. Cholngah ni mang ahiuve mo, Sabbath ni mang ahiuve. Chule satheng sabu jong satheng sabu khen ho ahiuve. Tia chu vohsa ni neh lou hi o, Pathen mite chun. Ahin chuche chu hung che che uva chu Satan in ahin dou chu. Ahin dou a mi 50,000, million 50. Million 50 hi, hiche Dark Ages tiu. AD 538 na pat na 1798, mi Roman Catholic ten chu Christian ho chu ana dou chu. Athao. Ana thao va chu, amaho hi gamla a song thingko, songko ana kisel u chu. Akisel u chu, athimo ti di na, lemna nati lai ta chu. Athimo ti di chu. Amo cheng ti di chu. Hiche ho chu, town sunga um ho si chu thigam tau, ti tau ti na. Kisel lou si chu. Abon a hepina beihela ana bol ta chu. Amaho songko ana kisim ho chu, tahi hung leu. Achaina 1798 na hi, Pope Pius VI chu Napoleon sepai jalamkai pa Berthier chun. Songko la acha dan hi ahuise behseh, aval behseh tai ta. Hiche Pope hi aman a songko la koi a thi ta chu. Athi a chu Roman Catholic te thaneina jouse chu hung kem ta chu. Akem jou a chu, ipi ham amaho hi freedom zalenna nei ta chu. Hiche ho thingko songko a kisel ho, hiche original Christian ho, amo cheng neo khat um ho chu. Numeinu sun ho chu. Numeinu sun chilhah ho chu hi ta chu. Hung kilang doh ta na. Hung kilang doh ta. Hiche chu houbung dih hi chu. Hiche houbung dih ho chu lai Bible in ipi ti asei em tile. Chutah chun gul chu, gul ti teng le chun dragon, Satan, thakhat hi o. Hiche chu, hiche lai numeinu sun ho chu chunga chu lunghang, Satan lunghanna houbung ho chu koi ham ti lai kilang ding ta chu. Chutah chun gul chu numeinu chunga chun alunghang in, amanu chilhah ho, Pathen thupeh nit le Jesu thu hettohsah jop, amo chengse chutoh kisat dingin akondoh tan ahi. Chule achen twikhanglen nel chunga aga ding tan ahi. Ati na, lai asei hi. Gul, dragon, Satan chu numeinu chunga lunghang in chu, numeinu hiche houbung dih chunga chun alunghang e. Hiche houbung dih chu koi ho ham iti a le, lai hi, Pathen thupeh nit ati chu. Tulai Pathen thupeh nit aum e. Pathen thupeh, dan thupeh chu, sappao chu the commandment ati. Commandment tile Pathen thupeh 10. Dan thupeh 10 ho sei o. Dan thupeh 10 aum e, nit aum e. Chu koi ham tile, Christian vang akiti pou hin Judaism aum e, Israel te na. Aum e. Ahilou ma Jesu tahsan pou ve. Achule Christian Pathen houbung dih hilou tina ahi na. Ale, lai hi Bible in, Pathen thupeh nit le Jesu thu hettohsah jop amo chengse toh kisat ding akondoh e ti chu. Jesu thu hettohsah, Jesu Christa tahsan a, chule Jesu Christa houhingpui tah kisan Christian tamtah um kit u chu. Ahinla abang kit khat chu, hiche ho loi chu denomination ho chun Pathen dan thupeh jop kit lou chu. Pathen thupeh ho, Pathen Ten Commandment kiti, Pathen dan thupeh 10 ho chu, amahon akichai tai tia adon kit lou chu. Achuti le chun, khat jong chu dih thei lou ding. Na, Pathen houbung dih thei lou ding, hi thei lou ding. Ale Jesu Christa tahsan a, ipi ham, thupeh jop kit lou ho chu, Pathen houbung dih kiti kit thei lou ding. Ahile Pathen houbung dih tah, houbung theng, houbung dih, Jesu Christa thupeh jop, chule, ipi ham, chulai a, athupeh nit le Jesu tahsan ho chu. Pathen thupeh jop le Jesu tahsan ho chu. Hiche teni neikop ho bou chu. Houbung dih ahin, hiche chu dragon in, gul, Satan chun, aho e ti chu. Tunia hiche houbung Jesu jong tahsan a, Pathen thupeh 10 ani a, Pathen thupeh 10 jong jop ma, nitna tahsan a. Adan chu Pathen thupeh 10 chu kajui e kiti jongle. Alina, choldo ni, Sabbath ni theng tah nit dingin geldoh jingin. Hiche nia na natoh lou ding, nang jong nanu jong nasuhpa jong, nabongchal, nagancha jong, ti pa chu Christian dang ho hin jui lou ahi jeh a chu. Ajeh chu, choldo ni, Sabbath ni, hin nit ho chu, who keep the commandment, ti la, jao di ti la chu. Ajeh chu, Jacob bung 2 chang 10 a chun, mi khat in dan thupeh jui hen lang khat a kisumo ta le, abona. Abona. Phachom lou hi, asuhboh hi ti tabang hi jeh a chu. Adan chu Christian hi a, Ten Commandment phatah hin jui a, Sabbath ni hin mang ho chu koi ho ham. Hiche ho chu, hiche numeinu sun houbung dihtah chu hi ve tina chu. Kipa um e Pastor, abul langa nahin sei chun, pinpoint na hilou na, ma jong hethem tin Roman Catholic hon keiho kiseina hi anti chu lai chu lhing jou lou tina tah chu. Roman Catholic na. Chu. Ahi chu ama. Hiche numeinu sun ho chu, who keep the commandment ati, amaho chu Sunday hi, houbung thaneina ahi ti ahile. Ten Commandment chu akal nau khat. Akal nau chu. Aphalou lama, ale lama, numeinu sun ho, sugenthei chu amaho kit nalai chu. Ajo pha le tulai Protestant kiti kahi ti. Ho chun Roman Catholic a konin jamdoh jongle, Roman Catholic in houbung thaneina leo leo a kiphutdoh ahi, ti Sunday hi, houbung thaneina melchihna ahi tia, akikoppi nalai uva ahile, Roman Catholic nungjui thotho ti. Ati mo. Hiche numeinu sun ho chun ajao pouve amaho, tina ahi chu. Achu jongle het diu chu. Hiche apinu, ahilou le, pu pau, Roman Catholic kiti te, Protestant kahi ti ho, Sunday keeper ho ding na. Gasei dinga chu, amahon, thi keiho kichen ahi tia la thei ding uva le chun, alhinlel nau chu ipi ham tile. Pathen thupeh ajop lou chu ahin, Pathen thupeh ajop lou lah chu, commandment jat soh kei vang. Milim anga nakun lou ding ti, milim anga kun u chu la hilou. Ale hen che chun jangpet in kisei jeng le. Hiche numeinu sun ho chu Pathen thupeh juiya, Jesu thu hettohsah jop ho adin na. Ale Christian hi a, Jesu Christa huhhingpu a kisan a, Pathen thupeh phatah a jui ho chu Seventh Day Adventist ho hi mai lou di. Seventh Day Adventist. Hi, hi. Ahin Seventh Day Adventist chun Jesu Christa huhhingpu le pengthahna phatah a pom a, thenna hinkho aman a, Pathen thusom chu phatah a jui le. Oh, um dan chu. Ati e. Ale hiche chun thu khat aum in. Hiche numeinu sun chilhah ho chu koi ho ham iti le, Pathen thupeh juiya Jesu thu hettohsah jop amo chengse ati chu. Jesu thu hettohsah chu ipi ham ti hi question um tale na. Bible mama in eidonbut tale. Ga ti nge o. Thuphon bung 19 chang 10 a chun Jesu thu hettohsah chu ahin sei in ahi. Prophecy. Ale hin sim jeng kati na. Hichun keima ama hou dingin khobul a kabohkhup tan. Chuin aman chingthei in, hitobang bol hih in, keima nasohchan khompi Jesu Christa thu hettohsah nasopi sohchan khompi kahi bouve. Pathen jeng bou nahou ding ahi, ijeh inem itile, Jesu thu hettohsah chu, ati chu. Ajou vaise, Jesu thu hettohsah jop amo chengse atin. Ale Jesu thu hettohsah chu ipi ham ti pa chu, hiche Bible chang hin answer apen. Jesu thu hettohsah chu gao thuseidoh lhagao ahi. Ati chu. Gao thuseidoh lhagao ahi. Gao thuseidoh lhagao chu ipi ham. Pathen mite themgao hon gao a kona amudoh u, ana sut ho lekhabu chu atina ahi a. Chuchu sappao a Spirit of Prophecy ati le. Spirit of Prophecy chu, hiche hi Bible ahi tan. Bible a thu kisun ho hi het hahsa tahtah. Ajeh chu sahem lu sagi ki som, van a kon kidouna min, mei chun van langa ahsi hop thum a hop khat alui thai ti ho chu. Kimo het thei talou hi jeh a chu. Hiche het thei ding chun Jesu thu hettohsah, gao thuseidoh lhagao. Spirit of Prophecy chu ngai ta chu. Spirit of Prophecy chu tin ga tekah ta leng la hem. Bible sanga chungnung ding hilouvin. Bible sanga noinung ding. Chuchu Ellen G. White in Lesser light ati chu. Greater light chu Bible hi a. Bible a hetlou ho hetpeh dinga chu Spirit of Prophecy chu. Houbung dihtah chu Spirit of Prophecy. Jesu thu hettohsah chu anei ding ti chu. Ale tunia hi Spirit of Prophecy lekhabu nei chu koi houbung ham ti pa chu. Seventh Day Adventist te lou chu anei thei kit lou hi. Adang ho hin, hinge houbung dan jat chom chom kisem nau min te jong le. Pathen thu dia puihoi thei ding u va, va tabang a nei thei ding u. Ahil thei tu ning a puihoi thei ding anei lou hi. Seventh Day Adventist vang chi. Tunia houbung dang hon Spirit of Prophecy lekhabu anei lou jeh u le aman lou jeh uva Pathen thu a lamvai uva. Khat in asei le chom, khat in asei le chom. Tun theology cheh cheh houbung khat a. Khat chu Serampore a ahin jo, khat chu Ata kiti Bangalore langa ahin jo kit, khat in Lazar le mihaopa thusim khat in ahin sei le ako achom. Theologian mama pa chu khat in ahin sei le ako achom kit, amau chu confuse ta. Kinial kit ta. Asunga member lou ho chu lungvai gam tau chu. Che ho jouse chu ilungvai louna diuva. Hiche hi, hiti hi ti chu Spirit of Prophecy lekhabu chun eihil chet chu. Ati e, ati e. Chea chu, hiche neite chu, houbung dih, hiche numeinu sun ahi ti chu, Thuphon bung 12 chang 17 chun asei chu. Hiche houbung hi vangam lut nom mong mong ho ding bou ahi, kati nom e. Thil nom vang hilou ahi. Mi deh le mi ipi ham bolsetna kium nalai ding ahi. Chea chu, eima meise ei langa kithai ti lama min gel mai thei. Ahinla Bible dungjuiya i vet a ahile, hiche numeinu sun, dragon le adouna a kona sohcha, nikho 1260 jouva hung kilanga, vannoi huop houbung hiche numeinu sun ho chu, Pathen thupeh juiya, Jesu thu hettohsah ati ahile. Eiho phung koipa ham lunghan jeh a, houbung dang hin tungdoh, sponsor ding America lama kiphudoh, ti ho hilou pi chu na, Bible prophecy dungjuiya, hung kiphutdoh. Mi masate kalsonna seijui 12 ten. Ana lhangsap u hiche gospel kichintu. Chi le nam kikhen lou hiche chu tina chu na. Pastor. Hale kichaina dingin nang seinom khat nasei le hiche chu kichaina hita ta. Kipa umin hita, kan houlimna hon chu. Kicheh lou isah jongle, abana jong kicheh ding ding kibol nan tin. Hichea hi hetthem ding tamtah um ahin. Hichea Pathen mite chu, houbung dih chu. Tulai denomination tamtah 50000 val um tai kiti in. Hiche lai denomination tamtah pungcheh, pungcheh ang Pathen in houbung khat akoi ti pa hilai kona hedoh thei in. Hiche houbung chu mite lungholna a, mite kipapana a houbung chi ahipoi. Pathen Christa houbung chu akitundoh teng le kichehchatna hangsan tah a chepi ding. Hiche kichehchatna hangsan tah a che houbung be ho chu dragon in itihon ahin do ding ahi. 1260, kum 1260 sung se hiche Roman Catholic ten ahin do a bol, hesoh genthei, bolsetna hiche houbung, Pathen mite, Pathen Christian houbung ahin do tobang ma chu. Khatvei le hitobang hi, Pathen thu jal a hi, hiche houbung hi dragon le asei nungjui ho chun ahin do kit ding ahi. Hiche teng le chun Roman Catholic te seh seh hitalou ding. Chua chun Protestant kahi tia banga Roman Catholic te doctrine tamtah chepi ho, jui ho nalai chu hung kigom khom a ahin do kit diu ahi ti. Dragon chu hiche numeinu, Pathen thupeh jui le, ipi ham Jesu tahsan ho chu ahin do ding in kon kit e tia Bible in asei tobang a chang kit ding ahi. Pathen in abe jouse phatthei boh hen lang ti chu keiman kahin sei thei chan chu tante, kakipah e.